أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда гьарулаха Аллагьасде, нилъер гьаб хирияб моцӀ къоязда жаниб гьабурабщинаб гӀибадат, цинги хъураб къурбан бугониги, ккураб кӀал бугониги, цинги кигӀан дагьабниги Аллагьас азариде бахинабун къабул гьабегийин абун. ХӀакъикъаталда, цинги, на самом деле, гӀезегӀан садакъа-хайратги гьабуна диналъул вацаз, Аллагьас баракат лъеги ва Аллагьасдаса цӀунайги. Цинги нилъеда лъала хирияв аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة», – абулеб буго Бичасул аварагас. Нужецайила нужер боцӀи-мал берцин гьабейила, имеется в виду, цинги къваралечӀеб тӀаде балагьал рачӀиналдасан, цинги гӀадада хвеялдасан, цинги цӀогьоросул батананиги, цоги щинаб жоялдасан эб цӀуни гьабейила закат кьеялдалъун, закат бахъиналдалъун нужер боцӀудасан. Ай, Аллагьас нужее кинаб рахъалдасан кьун батананигиха. Гьединго нужер унтаразе, нужеца унтаразе дару гьабейила сундалъун? Садакъаялдалъун. Гьелцинги Аллагьас гьаб гьабураб садакъа ва мискин-факъирзабазе гьабураб бербалагьи Аллагьас, диналъул вацал, нилъер чорхолъа, цинги унтаби нахъе росиялъе, нилъер тӀаде рачӀунел балагьаздаса чӀеялъе сабаблъун ккезабеги. Гьанже цо определённый моменталде кантӀизаризе бокьун буго хӀакъикъаталдаги, балагьараб мехалъха Аллагьас нилъее кьун бугеб кӀудияб нигӀмат. Хириял диналъул вацал, лъиего кьечӀебха гьаб дуниялалъул рокъов чанха цинги чи вугев, чамалиго миллиардха, гьечӀищха? Гьаб бакӀал жанисан цо определённый дагьаб къадар Аллагьас нилъ тӀокӀ гьарун руго, хира гьарун руго, именно гьале гьаб динул ислам. Цинги гьаб бацӀцӀадаб Аллагьас жиндирго дин нилъее кьеялдалъун, бусурбаби нилъ бусурбабилъун гьариялдалъун. Цинги гьел бусурбаби гьариялда цадахъ гьаб исламалъул лъабабго рукну жидеда бичӀчӀарал, гьеб соблюдать гьабулеллъун, кигӀан загӀипаб, кигӀан цинги мукъсанаб къагӀидалъ бугонигиха. Цинги щиб гьеб лъабабго абунани, гьеб буго иманги, исламги, ихӀсангиха. Нилъеда лъала хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадисалда жиб бицун бугеб, цинги диналъул аслу лъабго бугила абун, тӀоцебесеб иман бугила, Аллагьасда божи иман, кӀиабилеб ислам бугила, нилъеца лугбазалъун гӀамал гьаби, лъабабилеб ихӀсан бугила, гьабулеб жо Аллагьасе ракӀбацӀцӀадаб къагӀидалъ гьаби. Гьанже гьаб бичӀчӀизеги бичӀчӀун, гьалда гӀамал гьабулезасан Аллагьас нилъ гьарун ратегиха. Гьанже гьалда цадахъ нилъеда лъазе кколеб жо буго, диналъул вацал, кьун буго Аллагьас нилъее гьаб нигӀмат. Цинги гьарун руго нилъ Аллагьас бусурбабилъунги, метер къиямасеб къоялъ нилъер илда рекъараб хӀисаб, илда рекъараб спрос нилъедаса букӀине букӀин лъазе ккола, бичӀчӀизе ккола нилъеда. ХӀатта хирияв аварагасул хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб Тирмизияс бицараб, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أن أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة من نعيم». ХӀатта ил абулеб буго, тӀоцебе къиямасеб къоялъ нилъеда гьикъизе байбихьизе бугила къиямасеб къоялъ гьал нилъее кьуращинал нигӀматаздасан. Гьанже пикру гьабиха, цинги нилъеца гьаб, на самом деле, цо нилъеда лъазего лъаларел, ну, нилъедани лъалеб батила, чӀикӀасазда лъала гъоб лъикӀ, лъеда хурхараб жо бугелъул. Нилъеда лъала гъоб лъикӀ, гьелцинги жибго гӀемерисел чагӀазда лъалареб жо буго, диналъул вацал, бацӀцӀадаб лъин. Аварагас, ай, БетӀергьан Аллагьас гьикъизе бугила нилъеда: «ألم نصح لك جسمك؟» Дица нужее дие гӀибадат гьабизе, дие лагълъи гьабизе сахаб черх кьечӀищил абизе бугила БетӀергьан Аллагьас. Гьанже хадубги абулеб бугила: «ونرويك من الماء البارد». Нуж къечараб мехалъ, нуж къечараб мехалъ нужер къеч буссине гьекъезе цӀорораб лъин кьечӀищ дица нужеейила абун. ГьагъадагӀанги гьал Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал, гьел нигӀматаздасан гьикъизе буго, диналъул вацал. Кутакалда гьикъизе буго. Гьединлъидал жакъа гьаб Аллагьас нилъее кьун бугеб дин ислам, гьаб дин исламалдасан гьикъичӀого ресго букӀунаро. ГьикъичӀого ресго букӀунаро. Кинаб къагӀидаялъ, кигӀанисеб къадаралъ цинги нилъеца гьаб дин ислам цӀунараб, нилъеца гьаб дин исламалъе хъулухъ гьабураб, нилъеца илъие хӀалтӀи гьабураб, нилъеца ил хӀалтӀи гьабулезе аскӀор къварагӀараб къоялъ ратарал, гьаб кинабго жо нилъеда кутакалда гьикъизе бугеб. ГӀицӀго гьаб дуниялалъул дагьа-макъаб щолеб-толеб жоялдасан цинги разиги рукӀун, гъолъул гурони ургъелги гьечӀого, метер Аллагьасда цере чӀараб къоялъ гьедин нилъ тӀубаларила. Нилъер на самом деле бугеб жо бугощ, инсанасулъ букӀа къагӀида буго, гъосул гӀадат буго гьеб, натура абула гъолдаха чиясул, мисал, дунги батӀалъищеб, цо гьаб дунявияб нигӀматал нилъее тӀаде цӀикӀкӀанагӀан, илдасан разилъун, илдасан рохун, цинги рукӀуна нилъ, рукӀунарищха, диналъул вацал? Гьанже дов имаму Гъазалияс Ал-Бидаят вал Гьидаят абураб, Бидаятул Гьидаят абураб тӀехьалда жаниб хъвал руго гьадинал рагӀаби. فلا تكن كالحمقى المغرورين الذين يفرحون كل يوم بزيادة أموالهم مع نقصان أعمارهم абун. Гьаб хӀакъикъаталда гьаб дуниялалъе рижарал гьечӀелъул нилъ, диналъул вацал. Нилъ Аллагьас ахираталъе рижун руго. Ахираталъе рижун ругеб мехалъ, нилъеца доб ахираталъе нилъее батулелъун бугеб жоялде дагьаб цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккола, тӀубанго кьечӀонигиха. Гьаниб дуниялалъул рокъобги къваригӀунелъул дагьа-макъабниги жо. Элде батӀаго дагӀба гьабулев чи вукӀунаро жибго, кинабго кӀвар элде буссинабун бегьулареб. Гьаб цинги Аллагьас нилъее кьураб динги, гьаб дуниялги, кинабго жо нилъее гьаб дуниялалъул рокъоб бугеб выгодаялде буссинабун гьедин тӀубаларо. Гьанже имаму Гъазалияс абулеб буго, мун вукӀунгейила, гӀантав чи абулаха гъов, глупецила абулеб буго, гъов ахӀмакъав чиясул мисалалда вукӀунгейила мун. Дов кинав чиха дов ахӀмакъав чийила абун йикӀулев вугев? Имаму Гъазалияс абулеб буго, жиб дуниялалъул гьаб нилъеда бихьулелъун бугеб гӀиси-бикъинаб жоялъ гуккарал чагӀилъун рукӀунгейила, гьезарелъарал чагӀилъун рукӀунгейила нуж кинал гъол? الذين يفرحون كل يوم بزيادة أموالهم, гьаб щибаб къоялъ нилъеца, нилъер гьаб дуниялалъул боцӀи, магӀишат цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна букӀиналдалъун рохугейила нуж. Щай гъоб гьаб дуниялалъул къоял анагӀан нилъер боцӀи цӀикӀкӀаниги гъолъул пайда щиб, нилъер гьаб гӀумруялъул къоял къойиса къойиде дагьлъулел ругеб мехалъила абун. Доб боцӀи-мал кигӀан гӀемерлъаниги пайда щиб, нилъер гьал цояб рахъ лъугӀулеб бугелъулха. Гьаб гьадинан ине букӀине жо бугелъул гъоб. Къой щибаб къо тӀаса уна, тӀаса уна, тӀаса уна. Метерисеб къоялъцинги гьаб бакӀарараб магӀишат, кинабго жоги доба нахъа сокӀун, восун моладаги лъун хабалъ жанив вегьун уна цо къоялъха. Гьагъадинав ахӀмакълъун вукӀунгейила мунил абулеб буго имаму Гъазалияс. То есть дур щибаб къоялъ мукъсанлъулеб гӀумру букӀигун цадахъ гьаб дуниялалъул дуе щолеб, цинги шагьи-капек, гьаб дуниялалъул дуе щолелъун бугеб гӀиси-бикъинаб жоялдалъун мун чӀухӀугейила, мун элъ гуккизе вукӀунгейила. فأي خير في مال يزيد وعمر ينقص. Щибила пайда элъул, кигӀан гьеб цӀикӀкӀананигиха, ай магӀишат, яшав, боцӀи-мал, дур гӀумру мукъсанлъулеб бугелъул. Мун вохизеги бегьуларил абулеб буго имаму Гъазалияс: «ولا تفرح إلا بزيادة علم أو عمل». Цинги гьаб жиндалъун мунфагӀат, пайда щолеб гӀелмуялдалъунги гьалда релълъараб лъикӀаб гӀамал гьабизе Аллагьас дуе тавфикъ кьеялдалъун гуронани, вохизеги вохугейилаха мун. «فإنها رفيقك يصاحبانك في القبر». Цинги мун холел лахӀзаталъулъги, хабалъ ватараб заманалъги, ахир къиямасеб къоялъ вахъизав, тӀаде вахъинавураб заманалдаги дуе пайда гьабизе бугеб жо гьеб бугилаха. Жиндасан мунфагӀат щвараб гӀелмуги, илда рекъон дуца гьабураб, кигӀан дагьаб, кигӀан мукъсанаб бугониги дуца гьабураб гӀамалгиха. Гьеле гьелдалъун гуронани мун гуккизе вукӀунгейила абулеб буго. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб дуниялалъул къоял руго, цинги нилъее рикӀкӀун кьурал жал, гьал рикӀкӀун кьурал жал, нилъеца гьеб Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабичӀогон, гьаб Аллагьас нилъее кьураб бищунго кӀудияб нигӀмат нилъеца гьабичӀищха? ХӀатта мун къечараб мехалъ дуе гьекъезе кьураб лъел къатӀрагицин гьекъезе бугила нилъеда. Дица кьун букӀинчӀищ дуе мун пуланаб къоялъ къечараб мехалъ гьекъезе лъимила абун? Неужели нилъеда гьаб бищун кӀудияб нигӀмат, жиндасан кӀудияб гьечӀеб нигӀмат гьаб динул ислам, гьаб динул исламалдаса гьекъезе гьечӀищ нилъеда, диналъул вацал? Неужели нилъеда бихьула гьечӀеб жакъа гьаб дин, гьаб диналда тӀаде тушбабаца гьабулеб бугеб гьужумги, гъо тушбабаца гьелда данде гьабулеб бугеб хӀалтӀиги, гьел тушбабаца гьаб диналъул, исламалъул нилъер церехъаби гӀалимзабазде цинги данде гьабулеб бугеб хӀалтӀиги, гъол гӀодорегӀан гьаризе гъоз гьабулебщинаб гъозул хӀаракатчилъиги, гьаб кинабго жо нилъеда бихьуларогунищ бугеб? Расги ургъел гьечӀого гьелъул гьадинан рукӀунаха нилъ. РукӀунел ратанани гьикъеха интересалъе щибаб къойил радал тӀаде вахъаралдасан къаси вегизегӀан, кигӀанисе заман нилъеца именно гьале гьаб Аллагьасул дин, гьаб дин цӀуниялъе, гьаб дин кквеялъе, щулалъиялъе, гьал диналъул церехъабазда аскӀор кумекалъе кигӀанисеб заман нилъеца кьола бугеб нилъер гӀумруялъул. Гьелдасан борци, хириял диналъул вацал. Гьанже гьаб къоял абунани, гьал къоял абунани нилъеда лъазе ккола. Щибаб къоял абулеб буго хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щибаб гьаб бижараб Аллагьасул къо нилъеда обращаться гьабулила, ай, цинги гьадин хитӀаб гьабун кӀалъалила нилъеда гъобха. Ле, адамил лъимер, ана явмук, дун бугила жакъасеб къо дур, ай, дур ихтияралда бугеб цӀияб къо бугила. Ва дун бугилаха дуца гьарурал гӀамалазе Аллагьасда цебе нугӀлъи гьабизе бугеб. Дуе хайиралъе ялъунани дуде дандеха. То есть щибаб къо, щибаб къойил нилъеда гьеб къо кӀалъалила гьадинал калимабазалъун. Дун бугилаха дуе Аллагьас кьураб цӀияб къо, дур гьаруралщинал гӀамалазе метер Аллагьасда цебе нугӀлъунги жиб букӀине бугила абун. Дуца жиб борчӀизе тогейила. Дуца жиб борчӀизе тогейила. Дуца жиб борчӀизе танани, мисалалъе босун, гьале жакъа къо кьун буго Аллагьас нилъее, гьечӀищха, алхӀамдулиллагь. Чамха вугев радал тӀаде вахъичӀев чи? Чам вугев радал тӀаде вахъичӀев чи, диналъул вацал? Чамалигул щибаб лахӀзат, щибаб нилъеца цебе-нахъе цӀалеб хӀухьел рикӀкӀун, нусаза-азар чи Аллагьас хвезавулила щибаб лахӀзаталда жанив. Нусаза-азар чи. Гьагъабгощинал гӀадамазда гьоркьосан Аллагьас нилъее жеги тӀаде майилги абун цойги къо кьун буго. Гьанже гьаб къо, жакъа къо буго нилъер, нилъеца щиб гьабураб жакъа радал тӀаде вахъаралдасан, хадув вегараб мехалъги кинавниги чияс анализ гьабе, пикру гьабе, гьаб Аллагьасул диналъе, гьаб исламалъе щиб жо дица гьабураб? Гьаб исламалъе данде хӀалтӀи гьабулел чагӀазе данде хӀалтӀизищ дица гьабураб? Гьалъие квербакъулезе квербакъун аскӀов вахъунищ дун чӀарав? Щиб жо дица гьабураб абун анализ гьабе, диналъул вацал. КӀочон тоге гьеб жо щибаб къоялъ гьабизе. Щай? Щайгурани гьеб къоялъ абулеб буго, жиб дуца борчӀизе танани, жиб дуца борчӀизе танани, гьаб жакъа къо анани, къиямасеб къо чӀезегӀан, дуца гьаб дуниялги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жо кьунаниги гьаб къо нахъе буссунареб нилъее. Нахъе щоларо нилъее гьеб къо. Къиямасеб къо чӀараб мехалъ, щвезе бугеб гьеб щиб гьабизе, нилъее нугӀлъи гьабизеха? Или же нилъее пользу нугӀлъи гьабизе, ялъунани нилъеда данде. Гьебги нилъер ихтияралда буго. Элъцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъее метер къиямасеб къоялъ батулеб хӀалалда гьал нилъер гӀумруялъул дагьаб заман тӀамизе, къоял тӀамизеха. Гьаб нилъеца бицулелъун бугеб жо, подытожить абул гӀурусазха, цо данде бачани гьав сунде бицунеб бугеб жо, жакъа гьаб исламалъул хӀалтӀуда, исламалъул цинги хӀалтӀи гьабулел исламалъул церехъабазде жибго диналде данде ине буго, бичӀчӀулеб мацӀалда бицанани, колоссальный хӀалтӀиха, диналъул вацал. Колоссальный абураб жоялъул магӀна лъалин нужеда? БукӀинчӀегӀанисебха, жеги кидаги букӀинчӀегӀанисеб. БатӀаго гьеб исламалде данде рагъ абураб жо, босун цинги гӀарадаби, бомбабигун гьабизе кколеб жо букӀунаро. Гъодинисаги буго гъоб гьабулеб. Ва амма гьаб нилъер рахъалдеха, гьаб нилъер Кавказалъул халкъалда данде гьабулеб бугеб хӀалтӀи буго, долдаса нусго нухалъ, азарго нухалъ квешаб. Азарго нухалъ квешаб. Щайин абунани, дол тушбаби, диналъул тушман, исламалъул тушман дуда данде вагъулев вугев дуда лъала эв чиха. Амма гьаниб гьедин гъов нилъеда лъазе кӀолареб хӀал буго гъозулха. Определить гьавизе кӀоларогун вуго, гьав щив, гьав нилъеравищ гьав, чияравищ гьав. Цинги гьав исламалъе пайдаялъе хӀалтӀулев чийищ гьав, заралалъе хӀалтӀулев чийищ гьав, цо определённый заман бачӀинегӀан лъаларогун вукӀуна гъовха. Гьелцинги гьаб нилъер особенно гӀун бачӀунеб гӀелалде бусурбабазда тӀад гьабулеб бугеб хӀалтӀи кутакалда цинги цӀикӀкӀун гьабулеб буго. Гъолъул цинги основной кӀвар кколеб, гъол тушбабаца упор гьабулеб бакӀ буго, гьаб нилъер исламалъул гӀалимзаби, гӀалимзабазул авторитет принижать гьабизе халкъалъул, обществоялъул мнениялда жаниб цебеха. ГӀадатиял чагӀи гӀадин хавул. Гъол гьадингосел чагӀи гӀадин, как будто цо букӀунари цо жого гурел чагӀи. Гъолги гӀадамал, Аллагьас нилъги гӀадамал, гъолги гӀадамал, нилъго гӀадинал чагӀи руго гъол. Гъодинищин жал рукӀуна, гъоз рицунел жалха, дол цере рукӀарал асхӀабзабиги, имамзабиги, хӀакъикъиялцинги машаихзабиги, гъол чагӀи гъоз принижать гьарула, принижать гьарула, рагьун абичӀонигиха, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъозул авторитет принижать гьабизе хӀалтӀи гьабула гъоз гӀадамазул, нилъер обществоялъул цинги беразе цебеха. Гьелцинги абул, именно правила, нужеца ракӀалде чӀезабе гьеб жоха. Гьаб общество, халкъ хвезабизе къварагӀараб мехалъ, тушбабаца щиб гьабулеб? Гъоз абулеб буго: «إذا أردت أن تهدم حضارة، احتقر معلما». Гьаб общество хвезабизе къварагӀараб заманалдайила щибила гьабизе кколеб, абулеб буго гъоз. ТӀоцебесеб иргаялда дурго мугӀалимасул къадру-къимат гӀодобегӀан гьабейила, гъов хӀакъир гьавейила. Жакъа нилъеда бихьулеб буго, гъол даже хӀатта школьниказ чанги учительгун кӀалъазе аскӀор чӀараб мехалъ, гъозухъа баккула жалоба, зигара букӀуна, лъималазила жал сан гьарул гьечӀила, гӀенеккула гьечӀила, адаб гьечӀила лъималазул относительно мугӀалимзабаздехун, учительзабаздехун. Гьанже бокьарав кӀудияв чи гьанир тӀадеги вахъун абиха, цониги жиндирго учителасда дандеги валагьун, баде валагьун рагӀи абизе кӀварав. БукӀинчӀогури гъодинаб жо, цо дагьаб цебе заманалъ. МугӀалимасул адаб, хӀурмат гьабулаан кутакалда. Хадубги абулеб буго, цинги тохтурзабиги санго гьаризе бекколарила. Санго гьаругейила, гъол жалго горел чагӀилъун гьарулел гъолгиха. Хадубги абулеб буго, мугӀалимчиясул гӀалимчиясдехун, относительно гӀалимчиясдехун небрежное отношение, неуважительное отношение гӀалимчиясдехун. Гьеле гьеб жо, гьеле именно гьеле гьеб жоялъ, гьагъаб жо обществоялда жаниб лъезе кӀванани, гъоб халкъ, гъол чагӀазда кӀолела нилъер гьаб общество биххизабизе, щущазабизе. Жакъа, на самом деле, основной гъоз гьабулеб бугеб упор буго, диналъул вацал, гьеле гьел именно гӀалимзабазул къадру-къимат обществоялда цебе хвезабиялдеха. Гьанже гьаб нилъеца кьолеб бугеб суал, нилъеца щиб гьабулеб бугеб, именно гьеле гьеб дин ислам цӀунизе, гьеб дин исламалъул церехъабазул къадру-къимат борхизе, гьезие къварагӀараб къоялъ аскӀор ратизе нилъеца бугищ гьабулеб жо, гьечӀебищ? Гьеб буго вопрос. Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги баракатги лъеги, исламалъеги, обществоялъеги пайдаяллъунги нилъ гьареги БетӀергьан Аллагьас, гъолъул гӀаксалда ккогеги, диналъул вацал, щайин абунани метерисеб къоялъ нилъее захӀмалъизе буго илъул жаваб кьезе, нилъеца абичӀищха илъул, цинги цӀорораб дуе гьекъезе кьураб лъел къатӀраялъулгицин хӀисаб-суал гьабизе бугеб къо.